E faamalo i le folauga a le atunuu ina ua taunuu saogalemu foi le faaiuga o le vaiaso i le tausiga agalelei o lo tatou Matai i le lagi. Ae usi maia le faafofoga i tala mai Samoa. Ua aloaia i se pepa o faamatalaga se tasi o faaiuga a le Kapeneta, lea ua avea ai le sa avea ma sui ofisa sili o le Ofisa o le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, e seei i le tulaga o le faauluuluga o lea foi Faalapotopotoga a le Malo. O le filifili ai o le Afioga ia Niumata Kitiona Pogi, ina ua talia le faamavaega mai le sa avea ma Ofisa Sili o le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, Toleafoa Pativaina Petaia, mai i le 7 masina talu ona faamalolo le tumau, a o faia ni suesuega faalotoifale i nisi o mataupu sa fesiligia ai, ma ua maea foi ona tuuina atu lana tusi tali i ia mataupu. O Niumata e le fou i le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, auā ua silia ma le 11 tausaga o avea ma faauluuluga o le Vaega o Suesuega ma Faamaumauga, lea ua savalia nei ma le 4 o ana nofoaiga. O le vaiaso nei na faamaonia e le Kapeneta le fautuaga a le Komiti sa iloiloina tusi talosaga ma faatautai ai faatalanoaga lea ua filifilia ai le Afioga a Niumata, ona ua i ai le talitonuga ma le faatuatuaga ua lava lona silafia i le faatinoga o auaunaga eseese a le Pulega, atoa ai ma le galulue faapaaga ma le soosootauau ma ana paaga toatino. E toavalu i latou sa tusi talosaga i le avanoa lea ua filifilia mai le Afioga a Niumata. O le a le umi le faatinoga o le palota i le aso Lulu o le vaiaso a sau i le aso 27 mo i latou e agavaa i le palota muamua, ona e na o le silia i le 1000 i latou ua faamalieina vaega uma e mafai ai ona palota i le aso Lulu o le vaiaso fou. Na faailoa e Toleafoa, e silia i le 5000 i latou na tusi talosaga. E leai se tasi na tusi talosaga mai i Savaii ona o le toatele o le mamalu o le atunuu mai Salafai o le a palota atu i Upolu ona o lo o aumau ma galulue ai. Ae o le silia i le 400 o le aofai o tatou tagata o lo o aumau i atunuu i fafo na talosaga mo le faiga palota, e na o le 72 i latou ua faamalieina uma vaega mo le resitala, a o le toatele o i latou e le i mafai ona o le le i maea ma atoa uma pepa faamaonia sa manaomia. Ma o le toatele o i latou ia, toe lava o le lolomi o tama tamailima ma le pue o le ata. A o faagasolo ai faatalanoaga mo le faamalamalamaina o le visa faigaluega a Ausetalia lea o lo o i ai ona sui i Samoa nei, e mafai ai e le tagata o le a laki pe filifilia ona alu ma ave lona aiga e galue ai lava maumau ma lona aiga i lea atunuu. Ae ua toe faamanino mai e le Afioga i le Minisita Tausi o Tupe a le atunuu Lautimuia Fua Uelese Vaai le mafuaaga na faatuatua ai Samoa e le vave ona ia taliaina mo le uluai taimi e pei ona amata mai i le tausaga ua mavae le polokalame lenei a Ausetalia. Faailoa e Lautimuia, sa vaavaai muamua i nisi o atunuu o le Pasefika lea sa agai muamua i le polokalame, faatasi ai foi ma tagatanuu mai Asia sa talosaga foi pe faamata i ai ni luitau o lenei foi avanoa. Na matauina ai, o le toatele o i latou e maua avanoa faigaluega, ae saili lava le tagata le nofoaga e nofo ai. Sue le fale, e le faapea e alu atu ua i ai se fale e nofo ai, ituaiga mea faapena. Ia, e tai pei lava o le mea lea i le quota lea a Niu Sila, e tai faapena. E pau le mea mautinoa i i le mea lea, o lea e mautinoa i i maua le galuega i le mea lea. Ia, e ese foi le faiga i Ausetalia ia, aua e pei e pei fai faa foi lea, pei tau fai faasei foi le mea, tai pei o le faiga o le quota. Ae o le isi lava atugaluga o lo o i le Afioga i le Minisita ma le latou foi Kapeneta, o tatou tagatanuu o lo o i ai meaalofa ma taleni ma agavaa e atinae ai vaega eseese o lo tatou atunuu. O le a telea le avanoa e faasee atu ai atunuu i fafo ma o latou tomai nei e moomia tele mo le atinaeina o lo tatou atunuu. Ma e 150 avanoa lea ua amata atu ai Samoa pei ona saunoa Lautimuia, e amatamata malie Samoa i se fuainumera laitiiti e faafaigofie ona mataituina ni luitau e feagai aemaise i aafiaga e ono tulai mai o tatou tagata, o le a faamanuiaina ai e faigofie ai foi ona toe faia ni suiga. O pepa faatumu o ia avanoa e faatino uma i luga o upega tafailagi. O tala fou ia mo le faaiuga o lenei vaiaso, faamanuia tele le Atua lo tatou atunuu, faasoifua ia.